Ngale ndlela senza ngayo, haleluya, sisibiza abantwana bakaThixo, haleluya, sizibiza abantwana bakaThixo, haleluya, kodwa sikwazi nditsho ukurekhomenda uThixo xa abantu besiza kuthi neengxaki zabo. Haleluya, haleluya, haleluya. Thixo ufuna abanquli bakhe, abantu abazomnqula ngenyaniso. Haleluya. UThixo ufuna abanquli abazomnqula bekuye. Haleluya, haleluya. Lesinceda uThixo, haleluya, ngoba analiprosonte. Haleluya. Masincede uThixo simnqule ngenyaniso. Jesus. Haleluya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Sifuna abantu abazofana namadoda amathathu. Bathi thina sinoThixo wethu esimnqulayo. Kule generation yethu, kweli xesha lethu, haleluya, ngobani abazoma noThixo? Haleluya, abantu abazounderstanda ukuthi amandla katata uThixo awanaziboundaries. Haleluya, amandla katata uThixo asebenza naphi na. Haleluya, abantu abazowabonakalisa amandla kaThixo kwindawo abakuzo. Haleluya, haleluya. UThixo engasena value nje ebantwini ingoba sinqula nabo. Haleluya, haleluya. Sizibiza ngabantwana bakaThixo kodwa sinqula nabo xa benqula. Haleluya. Sithi siprotect imisebenzi. Haleluya. Sifika, haleluya, emisebenzini, moya oyingcwele, nqula abanye oothixo. Sifuna umu-understandisha uThixo. Haleluya. Sifuna uThixo maka-understand. Hayi, Thixo uzo-understand imeko endikuyo ingaphezu kwamandla am. Akusebenzi mandla mntu. Haleluya. Akusebenzi mandla akho kodwa amandla kaThixo. Haleluya. Ufuna abanquli. Haleluya. UThixo ufuna abantu abazomnqula benyanisekile. Thamalibrasote. Sifuna abanquli. Haleluya. Wethu Thixo, ngegama lakho Thixo wethu namandla. Haleluya, haleluya.